tinggal sisa dikit aja, gak apa-apa. Sisanya kita bisa taruh di gelas lain, tinggal sedikit, mungkin sekitar 20 ml. Agak kurang lama dikit ya, ini tadi baru sekitar 6 menit tuh. Jadinya 200 ml tambah sedikit. Jadi deh, kalau sudah hangat tinggal kita minum. Insya Allah kalau jodoh nanti batuk sama radang tenggorokannya reda. Cukup minum sekali. Kalau memang belum reda, coba minum lagi 2 atau 3 kali. Kebetulan kalau kemarin Bapak konsumsi sekali, cocok, alhamdulillah sembuh. Adik juga gitu. Maksudnya anakku yang pertama minum ini juga cuma sekali aja, alhamdulillah radang tenggorokannya sembuh. Gitu aja ya, mudah-mudahan tutorial ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.